Sini mol burung-burung ni kethang kai tono se tiniwo hambai mario. Bohai no hai singno jora kaham snamui dikha. Boni kokthai kokno khnawi. Boito tol lok manani bagi singhai no hai kuthumui mankha. Aun bai boni mung simi lobjak thun. Te boni mung simi singsa sang thun. Sing thangnayo siring laikha. Te khna laikha phunuk mani bijab. Ekni simi tin jora. Hai no hai khuk tang phiono. Omongkha Jisu Kristo phunuk mani abose. Omongkha daktino tamongno. Abo kaituni seleng rokno phunukna bagui Jisu Kristo no kaitor rimani abose Kristo bini swarino bini seleng johoni thani rohorui abono sirikha singoro nukha te siringkha je kaitor mungsasi khlainani thangke bono poito khlainai boni seleng rokno sayawui mungsapano khlaina thangya sini kaitor bisikse kaham singno tui mungsapano huitoni liya singnugo hake johon bo nukmano bebagno sabaikha bo kaituni aroni kokno bo saka Jisu Kristo sirimano bo saka singoronugo johon bo sakiri tongo bo boni sakni musungtui simaya obo beba kaito rimani te Jisu Kristo sirimani kokno tuise bo sei tongo te sawi tongo obo singno sawo joto motharokni bagi kwbangma motharno khabajak tongo bial tektoni jorao khabai mani tongo haipano o bijab sawo khabai thai gri tamni hinba Jisu Kristo Phainani belai kheno sampajak belai kheno mol sampai phaijak sing poido kragoi basawi himnani reason tongo tamni hinba Jisu phainani belai kheno sampajak o kogrokno porinai bo hamsajak o kok deri no khnanai rok hamsajak oro sijak tongmano rakhoknai rok hamsajak tamni hinba omorok nangphaina kasuka tinio sing o bijapno khok tangai tonglayo khnalai tonglayo tei rakhogoi tonglayo sini bagai hamari kokno sawo sing hamsajak ni sawo pholao torlok manani bagai sep kaham obono tamni hinba kaitor sawo kaitini kokno khranai boni hamsajak ni sawo tei Jisu Kristo phainani bo belai khno sampakha abon bagai sing tinio kaitini kok bai kragoi basadari nangnai khabai thaini joraya khajani poito khlaini rok sing pholao torloknani jora phaikya tabungno ojora phari swkhangui thanglayano oro tinio sing khnalainai phunukjak mani bijab ekni saini simi 8 jora kaitor chubakangke sing osukjora tini khnalainai kok bokhrok tamo sijak tong humale motha kaisni no Khápang Rohormani bo mothani kokno sa hangke sing oronugo phunukjak mani ekni 11 angno alpha te omega yaphang te busuk ning nungmarokno seinarokdi hake o motha kaisni o bijapno rohordi Episo borohordi, Sumurnao borohordi, Pergamo borohordi, Thuatira borohordi, Sardio borohordi, Philadelphia borohordi, Te Laodicea borohordi. Oro kaitor jefru boni mothano represent khlayo bo porichoyo angno alpha te omega nisao yaphang te busuk nisao aboni maneno Prabhu Jisu no kharai motha kuno phanuya Jisu Kristo se puila te Jisu Kristo se paithak mothani busuk te yaphang bono kari mung sapono sugya suksugya abon bagai motharok saimanthung Jisu no karile motha ongui simanya phiaba tinio motharok kwbang mano Jisu no kari motha himlai tonglayo aboto yaphang busuk kuri motha himma haise bokrok kuri motha himi tongma haise aboni bagai no kaitor o 7ta motha no songo o 7ta mothani bumungno oro gthar elembago sijago o mothani bisingtuino jotto mothani obosta bojagao basawi tong tamo khlaiya kahamde hamya bebak saimana bagino kaitor o mothani bumungrokno o gthar elembago seikha aboni bagai pharising khanangai ador khlai kaitini kokno sing khnalayano tei bujilai tinio phala kathar singno subanai ang poito khlayo o kaisini mothani bisingtei kaitor Pentecost ni salni simi rapture mol ni jorani motharokno represent khlayo aboni bagaino mothani paithak phasingo khuju tongkhe khnadi o kokno bar sawo o 7ta mothani bisingtei no kaitor singno bothayo basa uitong kubui kokthayo re basai tong na tatalo sakni musungtuyo re basai tong na kaitini musungtuyo abo nainani abo sernani singno jorarikha sing abono saimanoi sing saya hini saimankhe kaituni a kokthai koko kipilei phaioi sing krakhe kaituni kokthai kok krak sakao basawi tongai mannai kaitor norokno hamari khlainai khajani poito khlainai rok
Azorao a kaisini mothano karibo tebo motha tongo sing saimano puila motha hingke Jerusalem aboni yagulo Antioch motha o Antioch mothano missionary motha bohino tamni hinba motha missionary ni samung kobang mano klaikya singnugo samung bijab 13 ni 1 Antioch mothao diari bai phurungnai rok tongo singnugo Antioch mothao diari rok tei phurungnai rok tongmani no tei singnugo samung bijab 11 ni 26 bo bono nukhe Antioch kotu bukha nokha bisi krungsa ke a khorognui rok motha bai thansa ke tongui borok kobang mano phurungkha phurunglaimao a motha belai khano boskango aboni bagino obono puila missionary motha hinjago sing poito khlainrok bo kaitini kok bai kuplungoi kaitini samung tangnai motha ongna se nago Antioch motha haike khajani poito khlainrok pharike sing naileno kaitor tamni a kaisini mothani mung khoi singno phirungna nai kaitor boni folani bisingti tamo sana nai phari abno tui sing serlayano puila motha singnugo abongkha epis motha aboni kok mangke desirable and lovely amothano apostolic church bohino tei loveless church bohino tamni hinba o motha belai kheno samung krak tangkha tei sobo soikya satok tekto ongma jorobo yakaira haipano puilani hamjakma kamakha o motha puila phurungke belai khero krakhe samung khlaikya satok tekto phaiprubo jisuno yakarliya poitono yakarliya haipano truk trukhe amotha tamongka hamare puilani hamjakma yakarei thangka harisao puilani hamjakma tongliya obahainongo tabuni jorani motha rokbo puila phurungke belai kheno kha nangai kaitini samung khlaio phiaba jora thangte thangte kaitini bagai kha nangmani kri kaitini bagai puilani hai hamjakma kri yongoi thango aboni bagaino singtabuk puilani hai hamjakma yakarjak gangke kaitor boni pholani bisingti sananayo sing puilani hamjakma kiphilei ma phainai takaisa motha hingke abongkha sumurna aboni kokma hingke sweet fragrance eba khe bahai motom bufuru bahai motom phai male jefuru sabai jago sing jisu o tongnai rok poito kra khe tongoi basanani thangtani o kabangma phemlongmung tei satok jakmung phaio phemlongmung tei satok jakmung o kra khe basai tongphruo apru bahai motom phaio nisao abongkha satok tekto jorani motha tinio kabangma motha rokno satok tekto manjagoi tongo a satok tekto manjagoi tongphruo sing poito kra khe tongna nangnai tei omahai keno Kristoni bahai motom sarjaknai kaitor motom jaknai o mothano kha basoi tongnani bagi sawo tei tekto jorao phano poito tayakar de hini sawo o mothani hamya kri tekaisa motha singnugo abongkha pergamon aboni kokma hingke hike o mothano compromising church bohino o motha rogongkha compromise khlaijak tabungni jorabo kabangma motha rok poitono tui compromise khlaijak tongo kunongya tamongnani ba kisa misa ba hinai tei o mothano kaijak motha bohino tamni hinba o motha sungsani ringmung singmung bai kuplung ongkha boroni wansukma rok phai happaikya tei rong doctrine mothani bisingo phai sokpaikya o mahaikeno tabuni motha rok hobo kabangma sungsani ringmung singmung bai kuplung saksakni simano mothao use khanyan chengkha tei rong doctrine phai happaite tongo motha rok thandangte tongo saimandigya motha rok mutrui thakte tongo sing o kaitini kok bai saimana nangnai sini boro derawi tongkha boro sayangui tongkha tekaisa motha hangke thuatira motha abongkha perform of labor o mothano adulterous church bohino tamni hinba o motha samung gaham khlaipano hamjak phano sumsokno elau khlaike hani sao tinio kabangma mothano sumsokno elau khlaipaikha kisa misa sumsok khlaipano abono tui warning rinai kri sanai kri belai kheno heleng sasa ongui thangka kaitini mothano tui serious onglia sing belai kheno sojak ongna nangnai sing bothayo basawi tong tekaisa motha hingke sardis dead which remain je basiwi tongnai rok je katiwi tongnai rok borok mothangjak nai o mothano mukturi thangjak motha bohino tei pholao thei thangjak motha bohino phiaba aroni je basiwi torok nai je pholao kathang tongnai rok tei sisai tongnai rok borok
mathangjaknai tekaisa mothangke Philadelphia abongkha brotherly love o mothano faithful motha bohino tamni hinba o motha poitono yakarlia te kaitini kokno yakarlia te o mothani bagai dugar bo phiogoi rinai hinei kathar elambago sejak nugo laudikia motha obongkha lukewarm church kusangbuya kutungbuya poito khibijak motha tabungni jorabo kabang ma poito khlainano kusangbuya kutungbuya tongo saka saka kaham ke acting khlainai kabang mano bangkha sing saimana nangnai bo thayo sing pasawui tong obonongkha kaisini mothani bisingti kaitur singno tamo sananai sing basngate bo kuthukke thanglayano haino hai khuktang phinai punukjakmani ekni sarni simi ang johon Asia angkhoni motha kaisni ni thani omno sihoro phainai hinai a kaitur norokno khairok thung khakasang rithung botak butongo agi butongo phainai hinai a kaitur Jisu Kristo ni kokno saitongo bo phainai bo singno khakasang rinai bo tabuk butongo te agi butongo honisao bongkha molbrung borni kaitur bini asuk thengni boskango tongnai phola kaisini te Jisu Kristo norokno khairok thung honisao oro singnugo bini boskango tongnai phola kaisini bo phola kaisini kokno saitong phari sing naileno aije bijab 11 ni 2 tei subrayungni phola bini sakao tongnai simung tei ringmungni phola kokaham sasurunai tei phanni phola wansungmung phola tei subrayungno kirnai phola bini sago tongnai singaro kaisni ni phola ni kokno singnugo kaisengke subrayungni phola te kaisengke simungni phola te kaisengke ringmungni phola kokaham sasurunai phola phanni phola wansungmung phola subrayungno kirinani phola o satta phola abo Jisu Kristo ni ministry no represent khayo sini Prabhu Jisu Kristo o sangsaro samung khlaipurwo a satta phola bai samung khlaimani no phunugo obo Jisu Kristo ni samung no represent khayo puila singnugo subrayungni phola luk simani saini 18 tamo sijak tong phari sing naileyano subrayni phola ano koboljak tamni hinke kurirokni thani kotoma kaham pinna bagai bo ano songkha khajakrok khengnani nugyarok nugrinani usubjakrok no phiokna bagai oro singnugo subrayungni phola ano koboljak ni Jisu Kristo sao tamni bagai himale kotoma kaham pinani bagai pholao gurui ramsajak te kusubjarokni thani kotoma kaham pinani bagai Jisu Kristo naro kaitini phola tongmani kokno sao bo sakbai thangno kaitur obongkha Jisu Kristo sangsaro kaitini phola bai samung khlaimani ministry khlaimani omai keno subrayni phola bo singno tuidulo teisabo singbo subrayni phola bai samung khlaina nangnai phola kathani bisingtui phola kathani tuidul jangma baike sing himna nangnai oro singnugo elembago singnugo 2 Korin 3 ni 17 tabu oro subray phola no hinmani se subrayni phola tongthani ke borok khajagya je jagao subrayni phola tongo abo te khajak kri hinisao sing tinio phola kathar manmani bisingtui sing phiok jakha soitani yakni sumsoni yakni phiok jakha aboni bagai sing khengei ni jakha sing subrayni phola baike baskamo himi thangna nangnai ipis 1 ni 17 18 khuk tangano angsini subray Jisuni kaito asing sajak phani thani pholano norokno ridi hinei sano norok kaitono sawi manna tuikhe a pholano norokno siriwi kaitono phunuknai tamno khatungna bagai kaitono no ringkha bobai borrokno rina hinmani abo bisikse kabangma phiasing poito khlajarokni bisingo bini phan bisikse krak abono norok sawi manna tuikhe noroni bukhano glangsa phiogiri thung hinei ang kaiton thani sano kaitor Kristono kuthini mothangi tisawi sukna ho bini yagra bakhak asuri mani a phan krakno chini bisingni a phan number 2 simungni phola Jisu Kristo ongkha kaitoni wisdom bono ongkha a nukjagya kaitoni mangtang sukna ho tamotong kurui bo singno sairi baikha tamni hinba bonaro beba sinani phan kaitor riwi rijak omai keno sing Kristo tongoi a simungni pholabo a wisdom bo sing mani mano kaitor singno a wisdom riyakhe sing phainai baskangni sukna hani kokno tui mathangjak mani kokno tui sing sawi mangla khamo bujui mangla khamo yakaisa phola singnugo ringmungni phola abongkha understanding
Jisu Kristo jefru samung khlayo bo wanama singsake samung khlaimani sing nugo bebakno bo saimano mungsawnge sini sakangno bo sijak tei saimanjak omai keno sing Jisu o tongmabai singbo simungni phola mani mano baskang sini tamongna thangai tong sing poito kra khe tongkhe tamongnai tei bono yakar khe tamongnai singno bebakno bujriwi siwi ribaikha sing omai keno kaituni simungni phola bai kwrwngwi tongna nangnai tei kaisangkhe kok kaham sasurunai phola council sini Probo Jisu Kristo ongkha counselor kaham singnugo John 5:19 aboni bagino Jisu borno haini saka ang lorno soino kubi koksao sajla bini bai bo muksapano khlaiya bufano khlaima nukmano simise bo khlayo bufa khlaimani abonono sajla bo khlayo Jisu ongkha sini kok kaham sasurinai sungsara tongphruo bo sini moddostota khlaigya kaitro bai sini সম্পর্ক derai tongphruo Jisu Kristo kesar majaro phai সম্পর্ক স্থাপন khlaigya kalbari koso thuiri mani bisingti Jisu Kristo sini kok kaham sasurinai sini jaiti sini sandai masak bose tekaisa nugo phanni phola maiti mathai 28 ni 18 sing huktang khenugo Jisu Kristo ni yagose osungsani tei suknahani joto phan aboni bagino singnobo odika rio thangdi norok sangsar haganangai kothoma gaham piridi ini sawo jehetu ane aro odikar tongoba singbo kothoma gahamno odikar bai phan bai pinan nangnai samung bijab ekni ato খুকটাংকে সিংনুগো কাইতিনি ফলা জেফরু ফায়ো আফরু ফান মান খানি সাও কাইতিনি ফলা বাই টংখাকে ফাননি ফলা বাই কাইতুর সিংনো দুই দুল নাই তেকাইসা ফলা হাঙ্কাকে ওয়ান ছুংমুংনি ফলা আবংখা নলেজ খুকটাঙানো জহন 3:2 সিংনুগো জহন 3:2 নিকোদিমাস যিশু খ্রিস্টনো ফাই সাপায় হদা নিংজে সামং খ্লাইমানি নিংজে কক সামানি আবো নিং বাই কাইতুর কুরিং খেকে আবো নিং Khlaimang lakhamo ning saimang lakhamo Nicodemus belai keno wana jago Jisu Kristonaro je knowledge tongmani abo to borok ni aroniya kaitor kuringa ke abo sombhob chongya amon bagibo mathangjak mani kokno singnani phayo ingte bonainai John 14:25-26 ang norok bai tongsarino okogrokno sawo apha ani mungui subanai phola katha rohorano abono norokno bebak phurungano pia ang norokno salangmarokno bo muido klai rewano honi saw phola kathar singno knowledge rinai hini saw kaitini kokno bujina bagi bobai keringi tongnani bagi kaitini kana tongna bagi knowledge rinai tekaisa phola hangake subraigno kirinani phola obo sini belai khenago luk baroni 4-5 hoyo khoktangke signuk nai mangno simi buthari mananyo ta kiridi kaitono simi se kiridi hini Jisu Kristo samani signugo Jisu Kristo sangsaro borok bongui thongphro kaitono kirinani okokno saw omai keno phurungmung ekni satobo simungni yapang ongkha kaitono kirimani sini thanio kaitono kirimani tongman nangnai o kaisnini pholoni bisingti okokno sing srungthai mano parike buskango sakhangi thangpinai bini asuk thangni buskango tongnai phola kaisini te Jisu Kristo norokno khairok thum khakasang rithum Jisu Kristo ongkha kaitoni bagai kaham ke kok sanai bose puila mothangai tisa jagranai bose sungsani bugraroni bokhorok Jisu Kristo kaitoni bagai kaham ke kok sanai hini saw Jisu Kristo simeno kaitono represent khlaimano kaitor sabo bahai beba bono phunuka te bono kari ke phunugui manya bose puila mothangai tisa jagranai hini saw te bose sungsani bugraroni bokhorok bosingno hamjago bini thuibai bosingno sini sumsukni yakni phioka Jisu Kristo singno belai ke hamjago anbagai bosingno boni thuibai sini sumsukni yakni phioka haki singno bini bufa kaitini samong khlairina bagai bosingno bugra bosoni osai khlaikya Jisu Kristo thui thagi basamani bisingti boni thuibai singno paimani bisingti kaitini samong tangna bagai singno songkha hani saw kaitini samong abo bisikse kotor kaitini samung abo bisikse modur suknahani suarok suda abo khlanya musungo haibano singhai sugya borokno kaitor sujog rikha jora jorao sing kaitini samung tangnai abo hardwork kuri hini sing salayo abo ba sakri chile belai sikon ni sing salayo abo ba pradhan mantri chile belai sikon ni sing salayo phiaba khajni takhukte bhokjok
Omhaino hangkake Jisu Kristo je samung khlaimani abo to chakirin selai chikon montrin selai chikon kaitini samung tanero je kothoma ga hamno piro abo to Jisu Kristo ni se kaitini co-worker se abo bisik hard work kothoma ga ham piri tong probo kebangma borok khanaya bo tongo akhnaya jorao negative jorao baksa bunai baksa jorinai naisranai baksa buthanani bagai phayo haibano ning khuk thage oi kaitini kothoma ga ham sawi tonani bisik se tough bisik se krak masa bisingo thangai kothoma ga ham pinani sibu bokrok kapigei kothoma ga ham pinani abo bisik se kuthuk phiaba obongkha kusukni kusugo o samurono mungsa samungbai sui manja obongkha heavenly calling se sing aboni bagai kaitini samung tangnarino borok bridan nangnai borok beba yakari kaitini samungni bagai phayo manthung manyathung singorote bunugo hanyo hepori thangpinai verse 6 ni simi hake singno bini bufa kaitini samung khlairina bagai bosingno bugra bosongni osai khlaikya Jisu Kristo mol brum singsasa ongthun keplai ongthung amen Jisu Kristo mol brum singsasa ongthun keplai ongthung amen naidi bosumui bai khe phainai joto borok bono nungnai bono yornai rok bonuknai osungsani bebak bosong rok bini bagai musu buksawi kapnai i abongnai amen Jisu Kristo phai tongo openly phai tongo joto borok bono nungnai secret coming kaisa tongo openly coming kaisa tongo obongkha openly coming bono sajagya bono hamjagya ro bonuknai phiaba salsa waholi ma kapnai hini saw musu buksawi ma kapnai hini saw tei saw angno alpha angno omega ya phangte busuk ini subrai keplaisa kaito saw bono phaina hinai akaito botau botongo agi botongo o sangsar ha joto snamjaya sin sakano botongo snamai paimani yaglo bo botongnai bo agi botongo tini botongo te khana botongnai kaitor nono hamari khlaitung paine basngo sing haino hai grengai thangnai phunukjakmani ekni 9 ni simi kaitor nono joto no hamari khlaiton thun amen